Emakhosikati, bantfu benkosi, Ndvunankulu, ikhulu, lijaji lelikhulu, lisekela landvunankulu, emabandla ekweluleka, tindvuna tembuso, nabamele emave kuleli, lo bukwesigodzi salapha Kamanzini, imenywa letibalulekile nanonke bekunene, bo Commissioner General ababuya ngaphandle kuleli, Commissioner General lo lapha kitsi eSwatini, nani nonke maphoyisa e Correctional Services, siyanivusela kumatsapha maphoyisa. Emakhosikati, Your Royal Highnesses, Prime Minister, Chiefs, the Chief Justice, Deputy Prime Minister, Councillors, Cabinet Ministers, members of the Diplomatic Corps, the Regional Administrator for the Manzini region, distinguished guests, ladies and gentlemen, the Commissioner Generals from the regions and beyond, Commissioner General and all ranks of His Majesty's Correctional Services, I greet you all here in Matsapa. Maphoyisa, namuhla sibuthene lapha e Correctional Services lapho khona side njoba kulanga lenu leli maphoyisa, phindze futhi kube langa la khona tophothula bonke labale beba vele ba recruitiwe, njoba naku namuhla sebatawuvele nabo batsatse sigaba sekuba ngemaphoyisa ngalokuphelele emaphoyisa. Correctional officers, it's such a joy and pleasure for us to be here today on the double occasion where we have the Correctional Services Day and also the passing out parade of those officers who have been training, the recruits that have been training all along, and today is their day to be passed out and be presented as correctional officers. Embekunene, elangeni lelinjena satsa lelitfuba kunemukela nonke, ikakhulu batali labo labakhona nabo batobona netihlobo tonke letikhona emkhatsisini nesive sonke, labakhona nalababuya ngaphandle utokwati ukuthi batobona lo mkhosi wanamuhla, babe ingcenye yalomkhosi bekunene. We do take this opportunity in welcoming you all to this great event today. My special welcome goes to the parents and relatives that are here to witness the passing out parade of their friends and relatives here today. And further to those that are here amongst us from without our borders who have come to also join us for this great occasion here today. Maphoyisa, siphinde sithatha nelitfuba nekumukela labo Commissioner General lababuya eAfrica, njengoba eAfrica nayakha kwekuthi kune Vision 2063, yakha kwekuthi kufuna kube kunyenti lokulungiswako eAfrica, kufakwe tindzaba tekubuka tepolitiki, te-economy, tenhlalakahle nete-security nako konke ebekunene. I take this opportunity again to welcome the Commissioner Generals who are from the African bloc. I do recall that when the Vision and Agenda 2063 was espoused, amongst the issues in the detail were the issues to deal with politics, economy, and security. It is for that reason that I'm gratified that you are all here in the furtherance of our 2063 agenda. Bekunene singakefiki kulomkhosi lapha, le ligatsha leli lema correctional services onke eAfrica bekalapha kaNgwane, njoba live la kaNgwane belingichair wale African Correctional Services Association, kusho ukuthi onke lama associations ema correctionals la lapha eAfrica, live la kaNgwane belingichair. Kwazi kwafika kulesikhathi sekuthi itolo libe selihandisha over i-chairmanship eBotswana, nabo lesibabungelako nekuwe kusho ukuthi sitfokotile sibakaNgwane ukuthi siusebente kahle lo msebenzi wema correctional services. Correctional officers, preceding the day of today, we had a gathering of correctional services in the region from our organization, which is the African Correctional Services Association, where we have been chair in this past term. We want to thank the kingdom for steering this organization very well in the term, which has just come to an end yesterday, where our correctional general has handed over the baton to Botswana. And we do take this time today in wishing Botswana well in continuing in prospering this great organization that we dearly hold in the region. Maphoyisa, umhlangano lenjena uyalekelela esigabeni sokuthi nasiku region sibe ne standard sinye, ungathi na ufika eSwatini ukhanze sekwehlukile, kepha noma ufika eSwatini noma ngawufike kuliphi lelinye live la eAfrica, ukhanze ukuthi onke lama standards ayafanana, maphoyisa. Correctional officers, such an organization is vital for us in maintaining similar standards and procedures regionally and also continentally. This organization is for that reason, and we hope it shall continue doing so. Sivile ngayela makhosini abika ukuthi lo msebenzi loba lapha bekunalama correctional services bo commissioner general bebashiyela naligwayi ekubukiseni kubambiseni umsebenzi we correctional services ukuthi sto maintain a standard, sichubeke sibe sedulu, ngoba konke lesikwendako la Africa sifuna kubamba lesigaba sekuthi siya ku 2063 la khona iAfrica konke ema structures eAfrica abe sesigabeni lesedulu, maphoyisa. As Loma Kosini reported here today, that the meeting of the Commissioner Generals of Africa went very well. Indeed, this is in line with our 2063 agenda of unifying and maintaining a continent of similar vision. Maphoyisa, lokuhle kwekuthi emave ayadumisa ngestandard lesibonalisa ukuthi ligatsha langakithi lelibuke labanetigwegwe nekubacondzisa bavele bawubeka umsebenzi embili, bawubeke ube professional lo kulesigaba levele nemhlaba wonke jikelele ubhekile ukuthi nawunakelele labo lababonalako ukuthi kumbe baphambene nemithetho, kuthi noma kunjalo balithole lusito lelingilo ukuthi kusasa babuyele baqonze babe bantu labatawube baqonzile emangweni. Correctional officers, The nations of the world and the international community applauds your great work in the rehabilitation and also the corrections that are given offenders of law. Because indeed it is important that when people have offended the law, they are rightly corrected, rehabilitated, and also reintroduced into their various communities in a very good estate. Therefore, we applaud you for a very good work that you do when these offenders are presented within your shores. Naloku maphoyisa singafakaza ngoba sivele besikhona nesigadzile lapha labanye babo baye bafike nasebaphumile lapha batodibongela isandla lebeni baphese ngaso ikakhulu ngoba bathi nabalapha bafike bacabange ukuthi kumbe batawuphatheka kalukhuni kabi kepha bamangale lo musa longaka lobonakala ukuthi niyabaniketa wona amaphoyisa loyo ngumsebenzi lomuhle lenwendawo amaphoyisa. Correctional officers, we are also testament to the effect that you do treat well those that are presented within your shores. I have received various testimonies from people who were presented to you who had previously thought that they will be treated badly within your hands. But they have reported to me that they were rightly treated and rehabilitated and once again reintroduced back into their communities. Baye bangibikele maphoyisa ukuthi kulendlela leni baphatha ngayo kahle baze bative banelicala nokuthi ingabe kona lesehlakalo labasenda kwaze kwase kufikeni ubone ukuthi umuntu nasakathe eshayele enhlitiyweni kusuke kuyintfo lenkulu leyo emaphoyisa. They do report to me that because of your good treatment and professionalism that you do as you conduct your work here, they have also become remorseful to their conduct and behavior. And this is indeed a good thing, that when people reach the point of remorse, it goes to show that indeed they have repented of their bad behavior. Maphoyisa labanye baye bangibikele nekwekuthi nibanikete ama skills langetulu lebe bangawadi nekwekuthi batawathola phi kubonakale kwekuthi ngekufika la ekutemnyango tekucondzisa labanetigwegwe batfole emakhono langiwo nangaphandle bakhone nokwemukeleka esiveni nalaba baphethe tikhwama tetimali bakhone kubeva babasekele babanikete likusasa lelihle emaphoyisa. Correctional officers, some of the past offenders of law have reported to me that whilst within your shores, they've gained various skills which they do not know which university would have imparted such skills upon them. These very skills have worked very well for them as they have been reintroduced in the various communities. They have been welcomed because they have now become a great help in the various communities, and also the financial institutions of the kingdom have supported them very well in re-establishing their trade wherever they are. Maphoyisa kulesigaba lenihamba ngaso kuyabonakala ukuthi nilandzela iBhayibheli ngoba Jesu uyathi umuntu nangabe akwenta kabi ungaphindziseli. Wena lokuhle lofanele ukwente kwekuthi ube nesihawu nemusa nelutsandvo kuloyo muntu atozabone kwekuthi nanaye kuloku bekakwentile akusiyintfo lebekufanele ayente emaphoyisa. Correctional officers, you do indeed show that you follow the Holy Bible and the scriptures that tell us never to practice revenge. When someone does evil to you, you must always return the good. With the compassion and the care that you give these offenders, it is showing indeed that these people have been under your lovely hand. Lolunyawo ke lenihamba ngalo maphoyisa siyalidvumisa kakhulu nekunikhutsata ukuthi njengoba niyibambile ngesandla lesihle, chubekani nente lo msebenzi lomuhle leniwentako kubanakelela labo leninabo lapha, nihlale nabo, nibafundzise. Sikholwa nekwekuthi nanabo bayawuthi nasebaphumile bakwati ukuthi bese batishaya nembala kwekuthi abangaphindzi babuye lapha ke nemaphoyisa. Correctional officers, I commend you and applaud the work that you do here in your facilities. The people that are always brought within you are always well taken care of, and I hope and believe that even those that are still within your shores will continue feeling the same treatment and also be remorseful of their bad acts and never wish to return to their bad ways in future. Maphoyisa, imibiko lengiyitfolako kwekuthi lelenikwentako kuyalekelela nokuthi kubehlise ebugebengu eveni, lokubonalako ukuthi ngilo naloyo bese ufika uyalishumayela lelivangeli lokuthi asitiphatseni kahle sibantu, sihlalisane kahle ngemoya lomuhle. Maphoyisa, kwekuthi ke loyo msebenzi loyo usitile kakhulu ekutheni bugebengu ngetinombolo behle nalapha kithi. Sithandaza nokuthi njengoba buyehla abuqhubeke behle kakhulu, maphoyisa. Correctional officers, your work and your job is indeed beneficial to the nation because it goes for the reduction of crime in the kingdom. We do pray and hope that this trend will continue declining the rates and levels of crime in the kingdom as those that past offenders repent and forsake their wicked ways. We do hope and believe that crime will continue to go on a downward trend as we lead our lives into the future. Bekunene kulamalanga nje njengoba kunelikhetho, nakunelikhetho ke kuyavama ukuthi bantfu ngoba sive siyancoma, sincoma abantu abanyenti, bese uyawufuna tindlela tekuthi kumbe nangitawufika kubantfu bangibuke, bese kuyawulahleka bogogo nabomkhulu nebantfwana na nekuganga konke lokuba khona kwekuthi awu leso sixwayiso asisixwayiso kwekuthi njengoba bayasebenza lapha e-correctional services asingabe sesiletha umsebenzi uba mkhulu kakhulu ngoba kumbe sesifuna kuyawungena ePhalamende ngekusho ngetinyama tebantfu, bekunene. Correctionals, as we are aware, it is the days of elections that are upon us as a nation. Many are found at times that they believe that in the using of the elderly, Bogogo and Bomkulu and our children, they will then get some luck and also get some privilege into going or getting into parliament. I therefore want to warn the nation to desist from such behavior and not burden the correctional services with more work than they have today. Such behavior is indeed condemned, that no member of parliament nor any other portfolio shall use such behavior where people will go missing amongst us in trying to get luck to get into these positions of power. Bese kunemkhuba nekutsi laba labakhanya kakhulu kutsiwa awu utawutsi nawuqhamuka utfole yena ukhanye nje usaqhamuka lapha isheshe indzaba ivunywe bangakavumi bantfu kwekutsi ke awu tonke leto tiqwayiso nentekuhlukubeta bantfwana bomake kufuneka sitiqwayise esiveni songana kwentele umsebenti wemabutfo e-correctional ube malula kwekutsi natsi sisive sifanele sibabambise ngalapha ngekwekutsi kiko konke lesikwendako singenti umsebenti wabo ube lukhuni bekunene. Also, the continued mutilations of those that are light skinned amongst us in hope and belief that when I appear before people, I shall be seen from afar and embraced. We want to warn those that are in the habit of these wicked rituals that they conduct on the light-skinned persons, and also the abuse of women and children that continue to bring a bigger burden upon the correctional services is here reprimanded and condemned in the nation, that such behavior must not continue in the nation in order to relax the burden that is already obtaining within the correctional services. Maphoyisa kiyo yonke lemsebenzi lemihle lenendako live lonke lakaNgwane liyabonga liyanidvumisa ngekutinikela nangekutikhandla ngesikhatsi sonke ngoba noma ngabe nibitiwe ngasiphi isikhatsi kwekutsi nangumsebenzi kufanele kuyosetshenzwa ute lapho niye nisebente khona uvakale ukuthi awu bese kukhona bese kunjani sithi ke lokho ke asikudvumise kakhulu kulelo nyawo lenihamba ngalo kwekuthi live liyawuphila nana uchubeka nente njalo maphoyisa. Correctional officers, the nation does applaud your great work in the nation. Your acts of good work and kindness have been indeed applauded by the nation, and we do pray and believe that you will continue wherever you are called for any assignment, as it has been reported to me that not even a single day where you have been called upon for duty have you placed personal gratification before your noble duties. Whenever you have been called upon, you have reported timelessly and actively and ready and willing to assist the nation. Maphoyisa nani nine labasha lenifikako nikhombisile imfolo yeni display yeni ukuthi cha then maphoyisa sibili tongabe usasho nekwekuthi niyafika i-drill leniyendile lapha awe iyabonakala nekwekuthi i-unique senetitayela inalokwa nalokwa kuyabonakalisa ukuthi awu ni masterishile kakhulu emaphoyisa. To the passing out recruits today, I must show my personal qualification in what I have observed here today. I could no longer tell who is a recruit and who is a police correctional officer. In the display that you gave here today, I could see the various styles that we are also performing here today, that indeed you have been well trained whilst in the college. Maphoyisa sithumisa kutimisela ngoba nani ngiyakholwa ukuthi nani sasuka emakhaya beningadi bolukhuni bekuba lapha e correctional services la khona nidawuvuka ekuseni nishone esikoleni ningenele i road work kubonakala ukuthi nabuya nendalokwa nalokwa kepha nayibamba navisa nafika la nikhona khona njoba kuyabonakala nekuthi nemtimba iyakhona iyakhomba ukuthi niceceshiwe senilungele ukuthi senifanele niyo deploywa niye ngetiteshi lapho nitawubekwa khona amaphoyisa. I have also been impressed by your commitment and the courage demonstrated before me today. I am aware that when you were enlisted to this great assignment, you did not know what lay ahead of you. But whilst here, you have shown your commitment, your courage and zeal in showing that indeed you are committed to the badge that is going to be bestowed upon you. I can see and attest that indeed you are now ready to be deployed to the various stations to go and exercise the trainings that you have been equipped with. Maphoyisa sithumisa wona ama instructors enu lebekani khomba indlela nisangena nifika ningazange senente i-training nekufola nako konke lokhu banikhomba ema instructors naze nafika la senikhona khona namhla senenta le display lese ibonakala ukuthi i-professional kakhulu sithi ke asibadumise ngemsebenzi lomuhle labawendile emaphoyisa. I do take this time, correctional officers, in commending your tutors and trainers that have tutored you so very well. I could see with the drill that indeed a lot of education skills have been imparted upon you that you are going to able demonstrate in your various stations where you are going to be deployed. Maphoyisa nalembili la ndawo yakhona ngetindzawo lapho ndabe ni deploy khona kuqhubeka solo ntinika nifundza ngephoyisa be correctional services kumqoka lokusho ukuthi baye basindlela ibutwa kulabasembili nitinike litfuba lelifanele ekutheni lo msebenzi niwende ube kahle ni maintain le standard lesemaphoyisa lakhona yalo lasibambile ukuthi ungathi wawu sekufikela balabasha base bafike bayona ukuthi nani nawubambisana nabo umsebenzi welive utozihambe kahle emaphoyisa. Now that you are about to go and join other correctional officers, I charge you here today to go and join them, showing your bravery, showing your loyalty and courage as you join them wherever they are. You are to learn from them so that there is no division among the ranks and it becomes obvious that these are now the new recruits that have just passed out. I charge you to join them and learn from them and take the baton and do us proud as a nation. Sikholona ukuthi nani khona lena etiteshini ndawuqhubeka nitinikete litfuba lekuqhubeka ku maintaina le standard nge training nangako konke lokuhle kulamalanga nekuthi sekwaba nema technology leningawasebenzisa. Kuti empowerisha konke lokho siyakholwa ukuthi ndakwenda konke ezingeni kwekuthi emaphoyisa e-correctional services the standards sawo siqhubeke sibe sethulo kakhulu emaphoyisa. As you go to join the other correctional officers, I charge you to maintain the prevailing standards in the correctional services of His Majesty. I charge you to utilize the technology that is obtaining in our days in developing yourselves and continuing to lift up the standard of His Majesty's correctional services in the kingdom. Sikholwa nekuthi njoba sinilalele maphoyisa nithatha sifungo wekuthi nawuba ngamaphoyisa 24 hour 7 nawubambisa live la kusingeka khona lusito la ufanele wende khona lusito uyawube ku-uniform ungekho ku-uniform awuya ukuthi awu angikho ku-uniform ngakho-ke ngeke ngentene njengoba seningenile namuhla kuba ngemaphoyisa kusukela namuhla wonke umsebenzi lisonto kunini nini umgcibelo umsombuluko niyasebenta amaphoyisa ngalokubhekekile. Correctional officers, the oath of office and loyalty that you have declared here today must become your moral compass and guiding principle as you go about your many important duties. A key defining trait in your exposition is that you are expected to be a correctional officer 24/7. This is indeed your new reality that you must acclimatize yourselves with as you go about doing your important duties wherever you are stationed as a correctional officer. Maphoyisa siyathandaza ukuthi nisangenela lo msebenzi nawubamba lo msebenzi ngebuqotho nangemaqiniso nigwame kubulale kulandzela emanga nemacebo nako konke lokhu ngoba umuntu uphiliswa liqiniso maphoyisa. Correctional officers, I do hope and believe that you will maintain integrity, your core values as a correctional officer. As you go about doing your work, you will refrain from every behavior that will bring disrepute to the badge of honor that you wear. You will at all times be found on the correct side of the law as you do your work wherever you are called upon as a correctional officer. Maphoyisa ngawo lamagama lawa sekubonga kakhulu umsebenzi maphoyisa ukuthi nani lamagama lesesiwabekile siyakholwa ukuthi awele tindlebeni letivako letilalelako naletitsatsako futhi ukuthi noma ngaso ufikelwa silingo lesinjani wathi kwekuthi kunyunza kwamunye wenu uyawubunyunza lonke leli butho lelapha embi kwami maphoyisa. Correctional officers, I am of the firm belief that the words that we have spoken here today have not fallen upon deaf ears, but the advice given to you and the charge bestowed upon you has fallen upon hearing ears that will indeed bring about a good disposition in your discipline and behavior wherever you will be found. I therefore charge you that you continue to uphold all the advice. that has been given to you here today. Maphoyisa nanamuhla elangeni leli njengaleli kuningi edatfolocina nila correctional services esigabeni sekuthi nelive lakaNgwane liyawunibambisa ngiko konke emaplan nemaphupho nemibono lenayo kwekwenda kwekuthi umsebenzi we-correctional services nisawenda niwende ngesigaba lesisetulu nalesifanele nangekubona ukuthi konke nenhlala kahle iba sezingeni lelisetulu emaphoyisa. Correctional officers, as we are here and the nation is here, is showing that indeed the nation is behind you, correctional officers, in providing all the amenities and also the support that you do need in the furtherance of your duties wherever you will be found. We give you the assurances that the nation will continue supporting your social welfare and every need that you shall bring to the nation, it shall support. Maphoyisa siyathokota ukuthi nasite kutonivusela nente netetfulo nani maphoyisa leto tetfulo lentetfulile tonke nato siyatibonga kakhulu sithi kwanze lapho nisethe khona maphoyisa. Correctional officers, we are also glad that upon our visit here, you have given us various gifts, which we are grateful for and do pray God's blessing upon you for these great gifts given to us today. Maphoyisa ngiseta lapha e correctional services bangibikele esigabeni sekutheni njoba labanye bese bathola umhlala phansi bese kubonakala nembala ukuthi awu sekuvuleka tikhala maphoyisa bese kuyabonakala ukuthi ke awu leto tikhala leto tifanele tigcwaliswe maphoyisa. Correctional officers, while preparing to come here, I have been informed that some have retired amongst you and have presented vacancies in the force. It then becomes important that vacancies must at all times be filled. Ngako maphoyisa ngidawufika kiyo kule ndzaba leyo ngidawuteka na indzaba nalaba lenihlala nabo ngalapha esigabeni sekuthi njengoba live liya celebrate iminyaka leng 55 lusuku nendiphethe kwekuthi kuye kube kuhle kwekuthi nabo laba lenihlala nabo lapha kube khona kwekuthi kube neliqolo lelitawuba khona kwekuthi kuthi awu nako lokho maphoyisa sekutawuvele kulungiswe kwendele ukuthi nalifika lusuku konke kube sekuvele sekumenyetelwe maphoyisa. Correctional officers, I will return to the issue that I've just reported to you, but I would like to address the inmates that you do stay with within your shores. As we are celebrating our double celebration this year, it becomes important that we do also afford them some pardon and parole of those inmates that are within you, within your shores. So before the main event, announcements will be made by the relevant authorities to ensure that they are pardoned and those that need parole are given. Maphoyisa bangibikele ukuthi la kushoda khona kubo Deputy Commissioner General lengidaba busisa namuhla nje njengoba sengidaba memeta maphoyisa. Correctional officers, it has been reported to me that the vacancies are in the post of Deputy Commissioner General, and I shall announce those that shall fill those vacancies today. Maphoyisa wekuqala kutaba ngiphindile kungasuye lo lamakhosini Phindile Glory wakasibanze maphoyisa. The first Deputy Commissioner General that I announce to you is Pindile, but not the Pindile that you know as Commissioner General Lomakosini, but this one is Pindile Gloria Masego, whom I present to you today. Sibande. Right. Lo wesibili kutaba ngu Ephraim Thwala. The second one is Ephraim Twala. Ngabo ke laba lababili bo Deputy Commissioner lesenginipha wona lesendawusebenza nabo sithemba ukuthi na uchubeka nabo nibabambise ngemoya lomuhle umsebenzi utohamba kahle maphoyisa. These are the two Commissioner Generals that I'm giving you today, and I hope you will work well with them and give them all the necessary support that they need. Maphoyisa ngawo lamagama lawa sekwekusho ukuthi lamaphoyisa lamasha le bekaphothulwa namuhla kusukela namuhla sengemaphoyisa ngokwemthetho maphoyisa. It now remains for me, correctional officers, to declare that the passing out correctional recruits here today are officially blessed under my hand as fully fledged correctional officers today. Siyabonga uNkulunkulu asibusise sonke bekunene. I thank you. May Almighty God bless us all. Hey, no, phakathi. Wena ungangezindaba.